Dehór Pakistan de India, India suru gorí aiyér de asé, Pakistan uore misail maijjé. Pakistan e hamla goijjé de yiánor maze Indiar fañssán fighter plane félai diyé, báñgi félaiye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mui bála asó buli, perecanir hóbor eriya. Duniyar kuna kuna ei Yahudi Nasara kuffar ókkole zodi musolmanor zulum gorédde, mane sirif Arkan no baade, ókkol dekó onora, Filistin óite, zagat Arakanot Rohingyar óite, dekó onora. Te yiántu aijja hoddinor hóbor onora dekór, Pakistan de India, India suru gorí aiyér de asé, Pakistan uore misail maijjé. Pakistan e hamla goijjé de yiánor maze Indiar fañssán fighter plane félai diyé, báñgi félaiye, wagaira wagaira. Yián loi de asé añára buzuri de no niya. Pakistane beci maijjé, Pakistane de asé Indiar nuksan beci goijjé, endilla gorí buzuri de no niya bazi ókkol. Añí yar age hoilam, Allah de asé gola mosjid bazar rakók. Óde óde nuksan óibo de Pakistan. Óde óde nuksan óibo de Pakistan. Buijjó né? Kiyólla Hindu híinor bise Amerika asé. Ere honikkattú onora añáráre dehái diya no fare. Amerika Bangladecor maze adda loi faijje de uddúa India zoriya. Iín beci lamba, buzá foribo, onora buzá foredde óile, buijjó né? Baittar maze buzái dite gele Bangladec Pakistanottú alek óiye loti Pakistan loi Bangladec loi taaluk no accíl. Te ehónor halotor maze Pakistane Bangladec loi ere taalukat gorí, ítara de asé, ere dekór onora, online or maze óite, social media r maze óite, hondilla hondilla de asé, ítara mani Pakistan Bangladecor dustidari mumkin, age zai ki goríbo de, ítarar horkotor zoriya Hindu ókkol ín dorai giyói. Hindu ye buzedde Pakistan loi Bangladec loi zetór maze left ói goijje, India lla buli gom gorí hotá. India ye guzorer, dekí onora. India ye keén goijje hoi faron? Bangladecor maze yar age edún hókumot guzori giyé de né? Amerika no gola, Amerika Bangladec azad óiye loti Bangladecor maze ekkán adda tuwa de no de. Pablik no de, hókumot guzori giyé de no de. Aijja yar itamadda uri aiyóre de asé, halot uri battu zaga diya, buzí de halla hoi faron. India ye Bangladecor udda hátot loi, kiyólla kanun híba beçi ubai banai di giyé, añí yar age onorare hoilam. Ehón Daktor Yunus sáb yar itamadda iba uri aiyóre, iba ehóno baáror kanun hínore kiccú gorí no faribo. Kiyólla híbare koume bút diyóre banai de no, iba uggwá Hares Kingsong. Buijjó né? Yar itamadda. Zotodin bar uggwá bút diyóre de Bangladecor maze uggwá tamadda no ure, uggwá Prime Minister no bone, etodin bar ere Bangladecor maze hono ain kanun naiya gorí banai no faribo. Te goríbo, agor beçi dai óiye de íbar kanun ugure gorí za foribo. Yián óiye de kanun. Ín goijjé hone? India íba bekkún. Dekí onora Indiar fouj ókkol de asé beçi íbar daibar fúañti fúañti. Airport or maze plane loi loi dai óiye de hátiyar hátiyar Indiar fouj ókkol rakí Bangladecot. Ín bekkún India goijjé de. Tóile ehónor halot óibo mor báiyain, India ye de asé, Bangladecor udda hátot loi, Amerikare golai. Buijjó né? Kiyólla halot beci hóraf ói aiyé de dekér India ye. India lla buli beci hótara ói aiyé de dekí India ye de asé Amerikare golai. Indiar fisottu fully full sáñt asé de e cóitan Amerika. Iba ye Bangladecor maze adda loiye, hotá buijjó né? Fully full sáñt asé Indiare Amerika ye. Ere aró bout dilla hóbor zoriya zana za. Fura Eciyar maze de Amerikar ekkán mosola asé, yián age yó hoilam. Amerikar moksod de Cinare keñi sibi don. Ya Amerika ye bout yar age saiye, sobut deha foredde óile Vietnam or lorai. Vietnam or lorai maze 12 bosór fán lorai gorí añára ere Saudi Arob. 12 bosór lorai gorí ere Amerikattú les fuñs di dá óiye. Ziti no fare halla, Cinare norom gorí no fare. Buijjó né? Héndilla Afganistanottú 20 bosór, 21 bosór lorai gorí ore Amerikattú dá óiye. Hóboror maze hoódde, Amerika de asé zuta uddú felaiyé hoódde. Lara sasa mana plane wagaira hín baade yó zuta uddú felaiyé hoódde Amerika, Afganistan ottú, buijjó né? Tóile Amerikattú fóros óiye de Sinare geñi zibi don. Tói yá mukabela diya. Ar dháttú Sina loi adde Amerika loi bagi muci hána-háni. Indiyattú yó Sinare geñi zibi diya forer. Ar dháttú Arkanor zominor maze Mog bagi ókkol tuli diyóre de asé, Arkanore kobza gorát di, Musolmanor bolore homaibálla, Musolmanore gulam banai rakíbálla, yían maze zedún asé, Bangladecor Musolman óite, Arkanor Musolman óite, inor bekkúnore de asé gulam banai rakíbálla buli, hé, táke héçe de asé Pakistan guli no fare fán, oinno honó Musolmanor honó jihadi party guli no fare fán, Indiya de asé, iín bekkún plan goríyore Mog bagire tuli diyé de. Bangladecor uddú hátot loi beçi dai, ibar uddú hátot loi hálot dekíyo no. Buijjó né? Tóile Indiya dháttú yían gorí aiccí. Tóile ehón mouka ibár maze Amerika join óiye de kiyólla, Indiyattú yó Sinare dúra fore. Hé? Amerikattú yó Sinare dúra fore. Amerika yó mouka faiyé. Tóile Indiya ye Amerikare loi rahat milaiye. Amerika hoódde tor moksód to añár moksód, añáttu tui ziyán gorí ar añí sáñt di. Buijjó né? Bekkúnottú maslaha, iín yar age añí hoilam. Bekkúnottú zar zar bútore tottú maslaha. Tóile Indiyare beci dhoóñr théla diye aró yar baade yó. Indiyare ehón dehá zadde, foila cúrur maze Arkanore Mogor dec banai di. Buijjó né? Tóile yíanor de asé Bangladecor óite Arkan óite zedún Musolman ókkol asé, inore de asé, ei Mog hínor British ókkolor gulam banai di. Hókumot óibo de Indiya, icára soli dibo Indiyar de Amerikar. Indiyar de Amerikar icára solibo de. Héçe Sinattú dá foribo. Zedún Musolman asé Bangladecor de ya Arkanor maze bekkúnore har gulam banai dibo, British ókkolor gulam banai dibo. Kolla tuli no fare fán. Tóile ar dháttú deké de, iín gorí aite, yían maze dháke Pakistan. Pakistan óiye de añára Musolman olla buli super power dec. Buijjó né? Pakistan iín goittó no dibo, ítara deké de. Tóile iín goríbar agottú Pakistan loi ar de Indiya loi baza diyé dibo óiye de, ei bor cóitan Amerika. Duniyar maze dhoóñr cóitan, Islam, din Islamor ducmon óiye de ibá Amerika. Hotá buijjó né? Tóile ibá zaiyóre, Amerika zaiyóre de asé iín théla dilo de, honókkan wojá sára, honókkan sobob sára, sur gorí raitta zaiyóre de asé, raitta aró sur gorí zaiyóre Pakistanor uore hámla goijjé de, misail maijjé de, buijjó né? Tinnán zaga maze maijjé, hote tinnán no, nouwan zaga maze maijjé. Sur gorí zaiyóre Indiya, buijjó né? Ebbe nahók elzam di diyé, éçe hoóde erhabi ókkol hoóde, jambat ókkol loi eriyé, tute hoóde hámla gorér. Honókkan sobut dehái no fare. Hoóde yar age hoóde ítara zaiyóre hoóde añár Indiyar maze, Kacmiror maze hámla goijjé, 26 zon Hindu somazor manúic mara giyé. Iín sobut deháito hoilé sobut dehái no fare. Iín bekkún zútha hotá. Yíanor bahana loi, iín óiye de mamala bout deror. Ei furan mamala híinore tuli aniyóre de asé. Ide, Indiya sur gorí zaiyóre de asé, Pakistanore mailló de, ei cóitan, bor cóitan Amerikar théla loi. Hotá buijjó né? Ei Amerikar loi Indiya loi ekkán muaida óiye, andaze buzá zadde. Indiyaye zená goittó sar, yíanor maze Amerikaye sáñt di, tini zone miliyóre Sinare duñraibo. Yíanor maze de asé Indiyare, hé, Dokkin Eciyar de asé hero banai dibo. Óite fare super power dibo. Kiyólla super power faibar mouka maze Indiya. Buijjó né? Mane veto faibar de asé mouka maze Indiya. Hotá buzón né? Tóile ehón bazi ókkol, mumkin mamala, yián zodi mumkin bori dile, óde Pakistan nuksan óibo de. Óde Pakistan nuksan óibo de. Ítarattú, Amerikattú Pakistanor uore target, taba gorí dibolla. Indiyattú Pakistanor uore target. Mane, Musolman doulot asé de, super power dec asé de, yián Pakistan ekkán. Tóile iíne British ókkole adde kuffar ókkole ziín goittó sar, yián Pakistan lla buli ói no óibo. Tóile tarattú Pakistanore taba gorí zon hóros óiye. Ei hísabe agottú Pakistanore iín zútha mutha elzam diyóre asé ham iín gorí aiyé de, buijjó né? E fully full Amerikar sáñt asé. Buijjó né? Ekkena ekkena fúna za de Raciyar sáñt asé ehón. Sinar hotá no hoiyér bazi ókkol, buijjó né? Sinar hotá no hoiyér. Tóile mamala yián keén óibo de hóbor nái, buzí de Allah no gorouk. Óde óde Pakistan nuksan óibo de. Hoór eri añára guzori eri fañssán plane félai diyé. Fañssán plane ini Amerikar muúntu, Indiyar muúntu kiccú no. Endilla aró 5000 plane tunar beci asé. Zene dorhar óile Ukrainore zendilla gorí modot goijjé, Amerikaye Indiyare endilla gorí modot goríbo. Tar baade Pakistanore taba gorí dibo. Buijjó né? Allah ye mot bola musibot basai rakók, bazi ókkol. Añára jozbar maze hús hárai no fari. Allah ye bola musibot basai rakók. Pakistan taba ónor mani fura duniyar musolman taba ónor. Fura duniyar musolman tobon bazi ókkol buijjó né? Añára yián no sai. Pakistan, Bangladec tobon yián añára no sai. Añára Rohingya koum hás gorí no sai. Buijjó né bazi ókkol? Ettolla hoóidde, inor maze jozba no deháiyer de asé, añára demake, mani, idea ye, endilla de asé, hékmot loi ham goron añárattú beci zorurot. Buijjó né mor bái? Ziyán yián maze hál no di. Buijjó né? Tula dile, tula iba beci hóraf zinis. Buijjó né? Yián beci hóraf zinis. Yián zodi nize nuksan de. Ziti zai no fare. Añára zare tula dir. Itar bútore hon hon musibot ókkol, hot hot musibot ókkol de asé, tar matá uore gúrer. Yián añárattú agottú saá foribo. Híte zare tula dir, híba ye musibot hínor mukabela gorí faribo né? Yián agottú báfa foribo. Hín loi ziti zai faribo né, hínore kabu gorí faribo né? Hín añárattú báfa foribo bazi ókkol. Hín bekkún cóitane idan liga. Buijjó né? Indiyare age zai super power óite fare, veto power uddá dibo, yián maze zedún dec asé, Pakistan uddá. Ei Indiyar de asé matá háte, Indiyare híro banai di, Dokkin Eciyar maze Amerikar icára loi, Indiya salaibo, hínore. Musolman asé de hínore bekkúne gulam banaibo. Íba loi, acá íba loi target lagaiyére, target goríyére Amerika de asé héçe hodom dháili de bazi ókkol Bangladec, buijjó né? Ettolla hoóidde, ó mor Rohingya musolman ma boin ar baf báin ókkol, ar fura Eciyar zedún musolman ókkol asó, Allah bekkúnore hefazot gorouk. Ó bazi ókkol, añára yián maze no guzori, Pakistan zitte, en goijje, ba Indiyar maze in kiccú no. Fañsán fele in kiccú no, Indiyar muntu, Amerikar muntu, buijjó né? In kiccú no. Ek nozor Yukreinor uzu só. Ek nozor Yukreinor uzu só. Há, Amerika, Afganistan zaiye, Afganistan zaiye, Vietnam loraittu zaiye, hoi faijjum. Lekin añára hín loiyóre de asé, mani zodi eçe zodi hín loiyóre de asé, fok fok gorí dóile, tula di dóile, Pakistan tobah borbad óibo. Pakistan tobah, tobah mani fura duniyar musolman tobah, bana sirif Rohingya no, bazi ókkol, Bangladecor musolman tobah. Buijjó né, inor nozor beci hóraf. Amerika de Indiyar nozoriya beci hóraf. Buijjó né, muhimmikkalla Allah no gorouk. Allah bekkúnore hefazot gorouk, Rohingya óite fura, yián maze zedún Islamik doula asé, inore Allah hefazot gorouk, fura duniyar musolman Allah hefazot gorouk, bazi ókkol. Hotá in, tará no hoibo. Hon tará Rohingya ókkol Amerikar maze settle óiye, tará hotá in no hoibo. Kiyólla ítara Amerikan boni giyói. Ítarattú ítarar dece Amerika. Rohingya ókkol. Ítarar dec ehón Amerika. Ítarattú nizor decor hefazot gora foredde. Íba Rohingya ókkol. Íba Rohingya ókkol, bazi ókkol, nam no dóri. Íba mo bazi óile do. Amerika zai settle ói giyói né. Ítarattú íbar decor hefazot gora foredde. Añára Arkanor Rohingyattú Arkanor zominor hefazot gora foredde. Ar Bangladecor Bangali báinyottú Bangladecor hefazot gora foredde. Bangladec añára Rohingya ókkolor ekkán sahara hísabe, añárattú Bangladecor hefazot gora foredde. Pakistan, Pakistan añára Islam doula hísabe, ekkán super power dec hísabe, ekkán power ola dec hísabe, añárattú Pakistanor hefazot gora foredde musolman hísabe. Buijjó né? Etolla hoite bazi ókkol, añára ene kiccú no buzí, bumoti bamoti suna gane uzorai diyóre de asé, tula diyóre, Pakistanore tobah goron nan behétor no óibo, en hoi dibo. Hál beci hóraf Amerika. Cóitan dhoóñr buli Amerika, buijjó né? Allah hefazot gorouk. Beci cúkuriya, salam alaikum.